Lanjut Ibnu Taimiyah, lam ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munakid li'ubudiyatik litakuna linida'il haq mujiban wa min hadratihi qariban. Ini menyangkut dengan tema atau judul iaitu agar mudah menyambut panggilan Allah. Bagaimana kita agar mudah dalam menyambut panggilan Allah? Harus membuang dulu segala sifat-sifat yang tidak baik. Ukhrud, keluar kamu. Cara tu biji yang dengan riadah dan mujahadah. Riadah, latihan atau penggemblengan. Mujahadah dengan cara melawan sifat-sifat yang tidak baik. Keluar kamu daripada sifat-sifat kemanusiaan kamu. An kulli wasfin, daripada titik sifat munakid yang kontradiksi bagi menghambakan diri kamu, bagi penghambaan diri kamu. Litakuna, supaya adalah kamu linida'il haqqi, bagi panggilan Allah yang maha benar itu yang mengijabah, memperkenankan. Wa min hadratih, dan daripada hadrahnya Allah yang maha benar, kariban itu dekat. Keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu. Setiap sifat, dari setiap sifat yang menyalahi atau kontradiksi dengan ubudiyahmu, supaya mudah bagimu menyambut panggilan Allah yang maha benar, dan supaya mudah bagimu mendekatkan diri ke hadapannya. Yang inti daripada kalam hikmah. Tentu yang namanya sifat basyariah itu akhlak yang kontradiksi dengan ubudiyah. Bahkan sifat manusianya kontradiksi dengan ubudiyah karena dua perkara. Dikarenakan tanyo terikat hati dengan akhlak-akhlak binatang kan. Akhlak binatang nanti syahwat butun, syahwat farad. Dan yang berakhlak dengan akhlak syaitan. Lagi tekabur, hasud, dengki, ghadab dan lain sebagainya. Jadi akhlak manusia yang damimahnya hanya lepas daripada dua. Yang berhubungan dengan akhlak syaitan, yang berhubungan dengan akhlak binatang. Akhlak binatang ni syahwat perut, syahwat farad, makan, minum, ngesek. Akhlak binatang. Akhlak syaitan, tikabur, hasud, riya, dengki, amarah dan lain sebagainya. Yang sifat-sifat yang memang istilahnya manusiawi. Maka mihana tabah sifatnya yang bertentangan dengan penghambaan diri dan kepada Allah. Ausaful basyariyah al-muta'alliqah bi amriddin nau'ani. Sifat-sifat kemanusiaan yang ada hubungan dengan perkara agama itu ada dua macam. Ahaduhuma, salah satu keduanya, ma yata'allaqu bi zahiril abdi wa jawarihi. Barang yang menyangkut dengan zahir hamba dan anggota tubuh. Dianya itu amalan zahir. Wasani, yang kedua, barang yang berhubungan dengan batin hamba dan hatinya, wahia al-uqud. Uqudnya jamak dari akdun. Akdun ikatan. Uqud sesuatu yang mengikat hati. Jadi dua perkara sifat manusia dua macam. Ini yang berhubungan dengan agama ni. Terlepas pada persoalan dunia. Pertama, yang menyangkut dengan tubuh atau zahir hamba. Itu amalan-amalan yang beralam fikih, sembahyang, puasa, haji, berzakat dan lain sebagainya. Wasani, yang kedua, yang berhubungan dengan batin dan hati, iaitu tentang uqud atau uqud, perkara-perkara yang mengikat hati dia. Amma ma yata'allaqu bi zahiri, adapun barang yang berhubungan dengan zahir hamba dan anggota tubuhnya, maka terbagi dua alam. Salah satu daripada barang yang berhubungan dengan zahir tubuh manusia itu yang cocok akan perintah, dinamakan akan taat. Dan yang kedua, barang yang bertentangan akan perintah, dinamakan akan maksiat. Jadi barang buat yang takluk, buat katanya sifat tanya hamba yang berhubungan dengan zahir badan atau anggota badan, terbagi dua. Yang cocok lagi perintah li syara', gebuhnan taat. Yang mukhalafah lagi perintah syara', gebuhnan maksiat. Wa amma ma yata'allaqu bi batini, adapun barang yang menyangkut dengan batinnya si hamba dan hatinya, maka terbagi pula kepada dua macam.
ahaduma ma wafaqal hakikah, salah satu daripada dua macam itu barang yang sesuai akan hakikat, akan kebenaran, dinamakan akan iman dan ilmu, keyakinan. Wasani yang kedua barang yang bertentangan akan hakikat, dinamakan akan nifak, munafik, wajahlan dan kebodohan. Jadi persoalan akidah, persoalan yang menyangkut dengan batin, yang menyangkut dengan hati, dua macam. Yang muwafaqah dengan hakikat, kebohongan iman dan ilmu. Yang mukhalafah, kebohongan nifak dan jahil. Wa nadharu fi ma yata'allaqu bi dhahiril abdi yusamma fil istilah tafaqquh. Memperhatikan pada perkara yang berhubungan dengan lahiriah fisik hamba, dinamakan pada istilah akan tafaqquh. Belajar ilmu fikah. Belajar ilmu fikah berarti memberi perhatian kepada persoalan yang menyangkut dengan lahiriah fisik seorang hamba. Wa nadharu fi ma yata'allaqu bi batinihi yusamma fil istilah tasawuf. Memperhatikan pada persoalan yang berhubungan dengan batin hamba, dinamakan pada istilah akan tasawuf. Jadi tasawuf pada istilah yang masuk ini yang memberi perhatian penuh kepada persoalan yang berhubungan dengan batin dan hati. Fahadhanil amrani huma kulliyatul abdi. Maka ini dua perkara, persoalan batin dan persoalan zahir, itu majmu' daripada hamba. Kuliah majmu'. Komplit seorang hamba dua, zahir dan batin. Amalan zahirnya butuh kepada fikih, amalan batinnya butuh kepada tasawuf. Yang lain tak ana yang gelek. Nyukan zahir, batin. Hana wasitah kan, hana perantara antara zahir dan batin. Nyukan zahir ke batin. Zahir amal zahir yang perlu belajar fikih, amal batin perlu belajar tasawuf. Hana yang gelek. Maka kan hadzal amrani kulliyatul abdi, majmu' dari seorang hamba atau hamba yang komplit hamba. Yang kedua perkaranya hana perkara gelek. Wa zahiruhu tabi'un li batini, bermula zahirnya hamba itu mengikuti bagi batinnya hamba. Sifat zahir danyo diikut kiban sifat batin. Nak kaji lang kalam hikmah likat kalau ingat layan kah? Apa yang tersembunyi dalam hati akan teraktualisasi dalam dunia nyata, akan dimanifestasikan. Wujud zahir katanya merupakan manifestasi daripada batin. Kiban alam zahir tanya yang wujud daripada alam batin nya. Nya batin gad nya akan nampak pada dunia lahir. Gad nya batin buruk akan nampak buruk pada dunia lahir. Maka kan zahirun tabi'un agadah dalam tabi'un li batini. Sebab yang kontrol dalam batin ni dia. Karena istilah orang tanya kun yang cika menan latih, yang cina latih, kuhan pandai tu bi babah. Ma zahara fika, ma fika zahara ala fika. Apa yang ada pada hati kamu akan dinampakkan di atas mulutmu. Ma fika zahara ala fika. Kiban latih menan tu bi babah. Bid darurah, mesti hanjit han. Bermula zahirnya hamba itu mengikuti bagi batin hamba bid darurah, mesti hanjit han lepas. Mesti zahir ikut kiban batin. Mana ko ate ke bro, tapi balai ke yang tasannu' kun. Tasannu'an bersikap pura-pura kan bebut. Ya hakikat yang bebut roy, zahir mengikuti batin. Mau pegat-pegat roy balai tasannu' kun. Tasannu'an termasuk sifat hati, itu merubah diri penampakan luar mentah. Dalam mana terubah. Li'annal qalbah wal malik, karena hati itu raja. Wal jawarih junuduh wa ra'iyatu, anggota tubuh badan itu tentara raja dan rakyatnya. Hati sentral, hati raja. Anggota tubuh tentara dan rakyat. Wa min sya'nir ra'iyah ta'atul maliki. Kedudukan atau posisi rakyat itu harus patuh dan taat kepada raja. Fima ya'muru bihi, pada apa yang diperintahkan raja dengannya, wa yanha anhu, dan gelarang li raja daripadanya. Maka myu raja agak tentu akan perintah yang good. Myu raja buruk akan perintah yang buruk. Maka perilaku zahir mencerminkan batin, kiban batin tayum.
Waqad nabaha ala hadzal makna, dan sungguh kali kepingan ada ini maksud oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haisu qal, kira-kira sabda li Rasul, inna fil jasad mudghatun, sesungguhnya pada tubuh itu ada segumpal daging. Maksud segumpal daging itu hati. Idza saluhat saluhal jasad, apabila bagus segumpal daging tersebut, baguslah tubuh secara menyeluruh. Fa idza fasadat fasadal jasad kullu, dan apabila rusak segumpal daging tersebut, rusaklah tubuh secara menyeluruh. Ala lil istiftah, diketahui olehmu, mana i'lam, ketahui olehmu apa segumpal daging itu. Wahya al-qalb, dia segumpal daging itu itulah hati. Wasilahul kalbi inama yakunu bitaharatihi anis sifatil madmumah. Yang kelih hadis. Bermula bagusnya hati hanya saja ada ianya bagus hati bitaharatihi, dengan mensucikannya hati pada sifat-sifat tercela, kulliha seluruhnya sifat tercela, dakikiha wa jaliliha, yang halus sifat tercela dan yang rayunya sifat tercela. Wa hadhihi hiya sifatul munakidzah lil ubudiyah, dan ini sifat-sifat tercela itulah sifat-sifat yang kontradiktif li ubudiyati, bagi penghambaan diri. Pandai sifat-sifat tercelanya min ausafil basyariyah, daripada sifat-sifat kemanusiaan yang diisyarah kepadanya sifat-sifat tersebut oleh muallif Syekh Ibnu Athaillah, semoga lebih rahmat akannya oleh Allah Taala. Wa hiya allati tasummu sahibaha bisimatin nifaq wal fusuq, dianya sifat-sifat yang kontradiksi dengan penghambaan diri, itulah sifat-sifat yang meracuni pemiliknya dengan racun kemunafikan dan racun kefasikan. Di sifat-sifat tercela yang ada pada manusia itu sifat yang memberi racun kepada pemilik sifat tersebut, tanpa disadari pemiliknya mati hati secara pelan-pelan karena akan diberi racun. Faya kasiratun, dianya sifat-sifat tercela yang meracuni pemiliknya dengan racun munafik dan racun fasik, itu banyak. Umpama kibri, tikabu, batarul haq, menolak kebenaran. Wal ujubi, dan umpama ujub isti'zam ibadat, menganggap agung ibadatnya. Ujubnya menjadi tingkatan orang arif tinggi lah. Malah waktu ibadat mantang melihat peranan diri dalam beribadat, ujub. Dia tanya awam ujub, dia tanya ibadat, tahu sembahyang, hai roh dalam sembahyang. Tapi hana tak anggap sembahyang tanya hayu, sehingga hana tak anggap remeh ke orang lain. Ya hana kunujub tak anggap ibadat tanya hayu tak pur lain ibadat, dan ibadat tanya yang hayu lain mengerima dalam dente. Nya ujub ba awam, nya ujub ba orang arif tinggi lam. Waktu ibadat nya mantang ke kalian buat draw ke peranan kalian kan Allah semata-mata yang ujub. Karena ujubnya istiqdam ibadat. Istiqdam ibadat, menganggap agung ibadat katnya. Nanti kemantang kekalan peranan diri katnya dalam beribadat. Yang mantang kekira ujub. Dan termasuk sifat tercela. Wariya, riya berarti penampakan, menampakkan. Tentang ibadat untuk menampakkan di kurun lain. Hakikat je kan kelagian. Asal malam milik hana rawatib, maka dalam masjid rawatib. Alian wasum'ah, program ingin berkembang, ingin tersiar amalan kebaikan katanya, ingin tersiar berarti didengar oleh orang. Sum'ah dari sama akan dengar. Atau istilah lang kitab laikan tasmi' nanti abad lawan daripada benda riya, ingin menampakkan, tasmi' ingin memperdengarkan. Berarti yang tak amalan kebaikan dah pupul ditanya begitu pula orang. Yang hanai kampung ada pupuk orang kan minimal naik dengar. Yang naik kampung gaya ikalan. Kadang naik yang hana tupu yang hanai kampung apa. Dia dengar kaji pasal orang koran, pasal buat media kan. Yang untuk program galak ke sum'ah kan. Sum'ah yang galak dengar-dengar. Tersiar berita kebaikan katanya. Wal hikdi, dendam, wal hasad dan dengki. Yang hikduan karhun syadid, benci yang sangat yang ken hikdu, dendam saja. Dendam membara. Menyo hasadnya dengki
tamanni zawal nikmat. Miyahi kedua guna yang karhun syadid, benci yang sangat. Nya hasad hana benci sangat, tapi nak keinginan tengok nikmat yang nak baga bergada. Wa hubbil jah, dan tercontoh dalam sifat tercela hubbil jah, cinta kepada kedudukan atau pangkat. Ambisius kan, ambisius untuk meraih kedudukan dan pangkat, yakun hubbul jah. Wal mal, dan ambisius untuk mendapati harta. Nya ya raya-raya. Wa yatafarra'u an hadhil usul furu'un kabisah, dan bercabang daripada ini pokok oleh cabang-cabang yang keji. Yang benar sifat hati yang tercela, yang raya, terkabur, ujub, riya, sum'ah, ikedu, hasad dan hubul jah wal mal. Tapi yang bercabang, nak cabang-cabang. Nak cabang lom tu. Atau nak sup cabang lom you. Pandai teman, cabang-cabang je minal adawah, daripada permusuhan. Senang atau susah go, susah atau senang go. Wal baghdaan amarah atau kebengisan kan. Kebengisan dan sakit hati terhadap orang, ya kan baghdha. Tadallul lil aghniya, menghina diri bagi orang-orang kaya, termasuk penyakit tercela. Istihkar fukara, menganggap remeh orang fakir. Tarki sikah bimaji'ir rezeki, tinggal keyakinan dengan datang rezeki. Hana percaya, ragu. Haitim yakin dia kegebi rezeki oleh Allah. Ada rezeki nak dua, nak rezeki fitat tanya, nak rezeki fitat je. Han yakin dia ke rezeki yang tukang fitat tanya. Sehingga beranggapan yang hana usaha tapukan. Hana dalam bisnis bacut tapu hasil. Jangankan ada yang halal, mata haram payah damita. Yang sering urang-urang awam ucapkan. Yang termasuk kata-kata yang seharusnya tanya harus hindari. Kadang-kadang anda tak sadari dah ucapkan ke haba bunuh. Jangan ganggu nerakaku nak. Yang sering jangankan ada halal, mata haram payah damita. Yang karena penyakit hati benar tarkus sikah bimaji rezeki. Hanale keyakinan hati dengan datang rezeki, sehingga puyang dalam hatinya teraktualisasi dalam ucapan. Maka ma fika tahara ala fika. Karena dalam hati tanya hanale yakin kepada rezeki gebi Tuhan, sehingga terucap bak mulut. Jangankan ada halal, mata haram payah damita. Kalam wa khaufi sukutil manzilah min qulubil khalqi, takut khawatir jatuh manzilah, jatuh posisi atau kedudukan daripada hati makhluk. Artinya gosip atau isu-isu yang menebar, sehingga rela dapat duit peng untuk tak sogok wartawan baik kapal orang koran. Karena ia tu hana dihormati lele urang, kabocor truk kan, kabocor rahasianya ia dipulih manusia han dihormat li, hana li kedudukan dan dalam hana li simpati urang katanya. Ia terhilang rasa simpati manusia ke katanya, yang termasuk penyakit hati. Wasyuhi wal bukli, kikir dan bakhil. Nyasyuhi beda syuhu dengan bukhlun. Nyasyuhunya syiddatul hirsi ala syai' wal istiqsa' fi tahsilih, berat hat loba hati sesuatu dan habis cara untuk mendapat sesuatu. Yang kun syuhu. Mia bakil makna infak, tatun daripada menyumbang tekana. Jadi inti ji syuhunya qabla husul, bakil ba'da husul. Yo golamna ingin untuk tamita tarai hadak ji bina berkutanya mentah. Masa gebi kesempatan, masa le camat atau le kecil, mesti kampungnya gebagi-bagi. Yo ron tugas pegat kuih, ron tugas pegat tagun bu. Untuk ekonomi na, gato ekonomi tu. Hana tanya ingin dak ji mandum ta borong gero tu baik rugo. Kuih pi bertanya pegat, bu pi bertanya tanya pegat, hanya na la ilm tugas la ilm pu peglim nasah. Tu baknya urusan na yo. Dia kan dah bagi peglim nasah tajuklah ke anak muda yang hana but yang pengangguran, baik tahu borong gero tu mandum. Ya kan syuhu. Orang yang model mana syahih kan. Syuhunya hirsun ala tahsil syai'. Loba dia tu menghasilkan sesuatu. Syiddatul hirsi, berat hat loba, dak je kegedannya mandum dah borong. Ya kun syuhu. Bakil tak mana infak, imsak, tak tendroi pada infak, anda tem juk gegop. Ya kun bakil.
Jadi inti ji syuhunya qabla husul menyabakil ba'da husul. Ya golamna ada ji baik kegap bergetanya mandum ya kun syuhu. Hotel kana ada ji bermantang batanya baik ilai kegap ya kun bakil. Akan beda syuhu apa? Bakil. Tulil amal panjang angan-angan. Letak konsep planning. Planning hanya debu-debu tu. Kaki mantang ina batana, planning katulah. Atuk langit. Wal asyri. Asyrian bersukaria yang melewati batas sampai mengkufuri nikmat. Tena nikmat bacut pegat pesta pora. Pegat partinya, pegat parti je. Baru nak menang proyek saboh ka pegat acara makan-makan ke Dewa Sabang. Nak menang proyek lam ke Dewa Bali. Hantam pernah nak keinginan dia umrah pakan han tiga dari laba usaha yang naik. Yo ana tenaga nikmat li Tuhan berpesta pora. Yang kadang-kadang pesta pora yang dilakukannya sampai batas mengkufuri nikmat. Yang kan asyar, orang yang berperilaku layan al-asyir dengan. Angkat mana asyar? Mungkin anda tahu buat nak begah kan dalam desirah kelak kerana di asyarnya itu sifat sukaria yang melewati batas sampai mengkufuri nikmat. Wal batar, dan termasuk sifat tercelalam batar. Batar tughyan bin nikmat, penyalahgunaan nikmat yang batar. Tughyan durhaka dengan nikmat yang diberi Allah kena syukur, kena implementasikan dalam bentuk ibadat ke Allah. Tapi nikmat yang diberi oleh Allah nya tak salah gunakan, yang kun batar. Nya asyaruna pesta pora beria. Wal ghilli wal ghasyi, dan penipuan. Wal ghasyi dan tipu daya. Beda je nya ghilli menipu seorang yang didasari karena kedengkian, karena dendam sehingga tak tipu je untuk tapi celaka je, yang kun ghillun. Nya ghisyun yang hana mecih karena nak didasari oleh kedengkian. Pengen gap kita pengen bamkan ya. Pengen bertimbangannya ghisyun. Kai dia kan bank yang la ghisyafi. Ya ghillun kan penipuan yang nak didasari kedengkian. Wal mubahah membanggakan diri. Wa tasannu sikap berpura-pura. Wal mudahanah menjilat istilah ini. Jamu bermakna meminyak-minyak dari duhnon minyak. Glue, minyak nak glue. Urang glue akan hal lepas tamat. Minyak urang musifat meminyak-minyak, nya agaknya 2 harap. Bagian bubai 2 jam. Kena harap pergi kedai. Cuma gitulah baca. Yang mudahanah aku. Yang biasa dengan pemerintah orang mudahanah menjilat. Pada kampung getem maksudnya ipu truk. Yang mudahanah sifat menjilat yang termasuk penyakit hati wal kaswah kerah hati. Tidak hamba-hamba Allah yang lain-lain atau yang fakir-fakir hana rasa iba untuk membantu yang akan kerah hati. Wal fadadah kejam. Wal ghildah kasar. Wal ghaflah lengah. Wal jafaan kasar atau berpaling. Haji tanya hana maka buah Nabi deh dalam hadis barang kata haji hana ziarah lun faqad jafani, maka sungguh kadi berlaku kasar terhadap lun, kadi berpaling kepada lun. Ya, you tahu mana fadadah kejam, ghildah kasar, ghaflah lengah hati lalu. Ala hak ro tu sebagai hamba nak ingat pi. Tale ro tu. Wal jafa berlaku kasar atau berpaling. Wat taisyan gegabah atau kurang hati-hati. Sebab manusianya makanal insan ajulah. Gegabah, kurang hati-hati. Yang taish mana ji gegabah atau kurang hati-hati. Menyafadadah beno kasar tutur kata. Atau menyolam bahasa Indonesia biasa ikan kurang ajar. Kurang ajaran orang yang gasa su, yang fadadah. Ghildah yang gasa perasaan gasa. Fadadah gasa kejam suara. Kasar tutur kata yang fadadah. Wal ajlah tergesa-gesa
tergesa-gesa. Nyotesh benar, kurang hati-hati atau gegabah. Ajilahan tergesa-gesa. Wal hiddah, hiddahan kemarahan. Ini mana roh hiddah kan tajam, setajam silen di kemarahan. Wal hamiyah, hamiyah memandang rendah orang lain atau kelompok lain. Fanatik pada diri sendiri atau kelompok sendiri. Ta'assub, hamiyan, fanatik. Fanatik kan, fanatisme termasuk penyakit hati. Dia yang mudi, melakukan mudi sapukan. Yang lain hanya betul, yang betul syed bermudi. Yang kan hamiyah, penyakit hati. Fanatisme termasuk penyakit hati. Sehingga gara-gara fanatik kan, menganggap orang lain tidak benar, menganggap hanya yang benar diri sendiri. Wa dhaikis sadri, dhaikis sadri kan sempit dada. Dada maksudnya hati. Makna sempit hati, ciut hati. Atena terjadi barang kapu bagah tak merasa pesimis. Ciut hati kan sempit hati atau sempit hati, sempit dada. Goncang, terjadi goncang hati, tidak ada api sabar hal bala atau bencana, ka pesimis je tengok nampu-nampu. Alan tena ada permintaan tengok hana betruk merasa pesimis akan sempit hati. Hati dah nak luar. Bahasa Arab dhaikus sadri. Kilatir rahmah, sedikit perasaan kasih sayang. Hana kasih sayang ke hamba, dari kalian makhluk Allah, bu binatang, bu manusia, kurang rasa kasih sayang. Kilatil haya, sedikit malu. Sebab dia tanya kurang malai, yang le berpotensi atau mendorong dia kepada melakukan kejahatan sebab hana malai. Wa tarkil qanaah, meninggalkan sikap qanaah atau rasa puas. Karena salah satu kunci bahagia iaitu qanaah pada apa yang telah kita miliki. Pu yang kagak miliki tapi hana merasa asyik. Karena kitanya manusia, sifat kitanya selalu melihat orang lain bahagia. Orang lain pun menang melihat kita yang berbahagia. Bahkan timbulnya karena hilangnya sikap qanaah. Karena tidak pernah merasa puas pada apa yang kita miliki, sehingga menganggap orang lain lebih bahagia daripada kita. Nah, orang lain lagi sih, orang lain dianggap tanya lebih bahagia dari ji. Dihantam pernah tanggap dia bahagia, tanggap lebih gop lebih, tanggap gop lebih yang bahagia tanya menderita. Yang karena kurangnya sifat qanaah. Malah kan kurang kata tinggal tabah sifat qanaah. Hubbir riyasah, galak menjadi pemimpin, galak tanya berika, bertanya dempu. Hingga dia tanya hana ibi kesempatan ka ngambek, ka hana datim ja'li. Wa talabil ulu, mencari pangkat yang tinggi, galak bumayang. Kalau segala sesuatu bertanya bumayang bahu Maulana. Intisar lin nafsi idza nalaha dhillu, membela, intisarnya dari intasara, terima bantuan, tawa'ah. Pembelaan atau membela, membantu bagi nafsu apabila dicapai akannya nafsu oleh kehinaan. Nah, dalam kitab lain intisar lin nafsinya lawan daripada afu, memberi maaf. Atena salah gop atau kahina jiwa tanya dianggap remeh legop, dihina, disakiti legop, handa beri maaf, tabela jiwa tu. Jiwa kayu balah. Dia untuk tabela tapi turut lagi keinginan nafsu. Apabila apabila nafsunya mendapat kehinaan. Ya kan intisar lin nafsi apabila mendapat akannya nafsu oleh kehinaan. Nah, contohlah ilm termasuk intisar lin nafsi, mestinya dia ada pubuk maksiat. Dan pubuk maksiat mendapat perkara yang keganjai, malai, nah. Tak bela nafsu tanya. Takkan nafsu. Perjuangan. Lepas dak me urinang tiga. Li baca bahan Honda rut rantai lah. Nah. Malai lah mau urun lewat gurai dalam nak ya kalian. Cukup malai dapat dah ampas dalam tanah dalu. Jangan kau mendapat kehinaan kan? Termasuk penyakit hati, intisar tak bantu. Takkan hati. Perjuangan bro. Jadi tengok ada puput lam nampak perjuangan tanggap yang perjuangan. Tengok puput lam. Padahal kan aba-aba ke katanya baik terlanjut le.
Nya nagot nyan iron ka malai ke buka aib di Tuhan gara-gara dia pubut kesalahan. Ni setup baik lanjut le nyan teguran di Tuhan. Tapi hana tak intisar, tak bantu nafsu tanya. Tak bela. Itu masuk penyakit dah. Penyakit hati. Yang sering terjadi pak. Lebih rumu mudah-mudahan. Wa dhihabi milkin nafsi idza rudda alaihi qaulu, dan hilang memiliki atau mengekangi jiwa apabila ditolakkan di atasnya akan ucapan. Dan hepatih habar dan legop ka pesimih dan yang sang dah kendali lero dekah merasa minder, merasa hana dihargai, yang termasuk penyakit dah. Penyakit hati sehingga hande je beras sapu. Jadi yang legop pergi hana marit makali upugar sah hana item dengar. Ai kok pegali hana ibu yum sagai surah. Yang gadah memiliki nafsu, gadah memiliki hati atau jiwa apabila ditolakkan di atasnya akan ucapan. Ila ghairi dzalik, hingga lain demikian minan nu'utid dzamimah, pada sifat-sifat yang keji, wal akhlaqil laimah, dan akhlak-akhlak yang tercela. Nyampakan sampai timuh sifat-sifat yang tercela saknya cukup jai. Wa aslu furu'iha wa unsur ya nabi'iha inama huwa ru'yatun nafsi wa ridha anha. Bermula sumber cabangnya akhlak-akhlak tercela dan unsur-unsur, bermula pokok cabangnya akhlak-akhlak tercela dan unsur sumbernya akhlak tercela. Ya Nabi yang tempat terbit, ya Nabi ulum wal hikam ni nah. Ya Nabi sumber, bermula pokok cabangnya akhlak tercela dan unsur-unsur yang menjadi sumbernya akhlak tercela. Hanya dianya itu hanya melihat nafsu dan memperturut atau ridha, senang anhai padanya nafsu, dan mengagungkan kedudukan nafsu dan meninggikan perkara nafsu. Itulah saja yang karena tak berturut nafsu. Timuh penyakit-penyakit hati yang hanagat karena tak berturut nafsu. Alian karena memandang kedudukan nafsu, tak berturut tak peraya. Karena nak hati tanya bagi raja nuga, karena raja yang buruk dipengaruhi oleh nafsu, tak berturut lagi lelaki yang lebih. Fa bihadhil umur, maka dengan sebab ini, memandang nafsu dan memperturut nafsu, mengagungkan kedudukan nafsu, kafara man kafara, nafaka man nafaka, asa man asa. Jadi kufur orang yang kafir, jadi munafik orang munafik, dan jadi bermaksiatlah orang yang bermaksiat. Bahkan jika kafir orang gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Bahkan jika munafik orang gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Bahkan orang bermaksiat gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Kan ru'yatullah. Kitanya menyodih takalan Allah, walau maksiatnya dosa kecil, tapi yang dih kebesaran Allah. Kan kecilnya maksiat, tapi besarnya orang yang engkau maksiat. Yang karena ru'yah Allah. Pidanya kan ru'yah nafsi, yang didakalan nafsu dan dapat turut ridha dengan nafsu. Maka jih alah nak upu dosa ubud. Pun lah nak upu dosa ubud. Sudah baru membawa kepada dosa raya. Maka nak begah langkah-langkah hikmah bila tanya tak turuti semua perbuatan mubah. Maka lang dah tahu buat mubah mentang hangga bi pubut mandum. Mesti nak mubah 10 bah, yang baik mandi 10 dah pubut. Tak tundra dah baca limang mentang gajeut. Baik dah pubut mandi 10. Karena menyatanya tak pubut buat mubah mamandum, bina yang boleh kali agama tak pubut mamandum hana tak tundra bacut, terjerumus tanya kepada yang makruh. Watai buat makruh hana tak tundra bacut, terjerumus tanya kepada yang haram. Watai buat haram hana tak tundra, terjerumus tanya kepada kekufuran. Guna inti je di talo-talo je. Wa khala'a min unukihi, riba kata ubudiyah li Rabbi azza wa jalla man khala'a. Dan dengan sebabnya mengagungkan nafsu, memperturut nafsu, khala'a man min unukihi, mencabut ianya seseorang daripada lehernya ribqatal ubudiyah, akan tali penghambaan bagi Tuhannya oleh orang-orang yang akan mencabut. Makna ribqah ubudiyah itanya kan le karena miota kira bibut tanya lagi ibarat binatang, gikat pada ku tu gehu tu.
Jadi tanya penghambaan kepada Allah, nak ikatan dari bekahnya talo ikatan. Nak ikatan ubudiyah bak lahir tu. Waktu tanya kata maksud kepada Allah tak kufur atau menjadi munafik, berarti kata tanggalkan tali ikatannya, kata peluh tali ikatannya. Hasbama lebih-lebih lagi atau pada tempat sekira-kira gekun akan nyali muallif Syekh Ibn Athaillah, semoga birahmat akan Allah Taala, bi asri hadza, dengan sesudah ini. Wa sya'nus sufi innama huwa nadhru fi ma yutahhiruha wa yuzakkiha min anwa'i riyadat wal mujahadat. Bermula kedudukan ulama tasawuf atau kedudukan orang-orang sufi, hanya dia itu memperhatikan pada apa yang dapat menyucikan akan nafsu dan membersihkan akan nafsu daripada segala macam-macam latihan wal mujahadat dan bentuk perlawanan. Karena lagi ada pegawaian sebab dalam melakukan pembersihan nafsu untuk mujahadah dan riyadah, dalam tasawuf untuk ukur nak istilah takalli dan tahalli. Takalli dan tahalli. Karena untuk memperbaiki hati mesti nak dua buah tugas. Tugas takalli dan tugas tahalli. Takalli tentang membersihkan hati daripada sifat-sifat yang tidak baik. Cara membersihkan hati daripada sifat-sifat yang tidak baik ada 6 cara yang kalian pegang 3 orang. Pertama, dengan membiasakan membaca Al-Quran beserta tadabbur makna. Yang cara pertama membersihkan hati dalam rangka tugas takalli. Yang kedua, membiasakan perut dalam keadaan lapar dan haus. Yang ketiga, qiyamul lail. Yang keempat, taubat atau meminta ampun kepada Allah pada waktu sahur sementara manusia yang lain sedang nyenyak tidur. Yang kelima, bergaul dengan orang-orang baik dan orang-orang yang saleh. Bana pegah li Fudail bin Iyad, man jalasa ma'a sahibil bid'ah lam yu'tal hikmah. Barang siapa galak duduk dengan sahib bid'ah tidak diberikan hikmah, ilmu yang bermanfaat. Maka salah satu kunci membersihkan hati, bergaul dengan orang-orang baik dan orang-orang hamba-hamba Allah yang saleh. Kemudian terakhir, cara untuk membersihkan hati, makanan halal, minuman halal, pakaian halal, kenderaan halal, rumah halal dan istri halal. Semua harus serba halal. Yang cara untuk memperbaiki hati. Nambah cara untuk memperbaiki hati dalam rangka takalli, membersihkan hati pada segala sifat-sifat yang tercela. Kan waqad bayanu, dan sungguh penyata oleh mereka itu ulama sufi turuka dzalik, akan cara-cara demikian fi kutubihim, dalam kitab-kitab mereka itu. Ini termasuk dalam sampaikan ayat. Qala Syekh Abu Talib, kun Syekh Abu Talib Al-Makki, semoga ridha oleh Allah daripadanya, fala yakunul murid badilan hatta yabdal. Fala yakunul murid badilan hatta yubdil. Maka tidak adalah murid itu menjadi badal. Badalnya sang la'alla yang maksudnya aulia. Sebab na badal lang kamus yang bermakna al-karim asy-syarif. Baik badal lang lamun, dia badalun iwadun ganti. Kita dalam lamun lebih tengok tu. Mana badal badalun iwadun kan ganti di dalam lamun raf'un. Lain badal makna lain, makna badal al-karim asy-syarif, orang mulia, orang-orang mulia lagi. Mulia Allah badal sikun. Tidak adalah murid itu menjadi orang mulia hatta yubdil, sehingga mengganti ia dengan segala makna-makna sifat rububiyah akan sifat ubudiyah. Ma'ani daripada sifat ketuhanan dah ganto sifat ubudiyah. Sifat ketuhanan yang ke lagi kibru, kan? Meninggikan diri, takaburnya sifat seorang Tuhan, wajar Tuhan. Mailah wajar tanya, tak bersifat dengan sifat ketuhanan, tak bersifat lagi tanya yang jati diri dan tugas tanya menghambakan diri. Hana wajar, kurang ajar kira. Jadi tak ganto sifat-sifat Rabb, sifat-sifat Tuhan menjadi sifat-sifat hamba, dan mengganti akan akhlak syaitan bi ausafil mukminin dengan sifat-sifat orang beriman.
wa tabai al-bahaim, dan mengganti akan tabiat-tabiat binatang dengan sifat malaikat ruhaniin. Ruhaniin ke lagi Jibril, sifat-sifat malaikat. Pandai ma'ani-ma'aninya daripada zikir dan ilmu. Fa indaha, maka ketika ada sifat-sifat tersebut, yakunu badalan mukarraban, ada hamba tadi atau murid tadi itu menjadi badal orang-orang mulia yang didekatkan kepada Allah. Okey, resep je. Selamat mencoba. Qala, berkata Abu Talib Al-Makki, wa tariqu ila hadza, bermula cara kepada ini. Tiba metodologi. Bermula cara kepada ini bi ayyam lika nafsa, dengan bahawa memiliki mengekangi, mengontroli, memanage kena. Dengan bahawa memiliki yang seorang akan dirinya. Kita manage draw dilek. Fabimilkiha, maka dengan tamiliki diri, taskarulahu, tunduk ianya diri baginya si murid, wa yusallitu alaiha, dan menguasai ianya si murid, artinya diri. Jadi tanya tamiliki nafsu, baik nafsu imiliki tanya. Tanya yang menjadi manager bagi nafsu, baik nafsu menjadi manager bagi tanya. Yang nafsu je ke manager tanya, ya tu lagi. Punya tanya je ke manager nafsu, tanya tak tunduk ji, dan tanya atau ji. Akan cara. Maka dengan memilikinya nafsu, tunduk ianya nafsu baginya si murid, dan menguasai si murid artinya nafsu. Fa in arata an tamlika nafsak, nyanta mentuikan nun. Fa in arata an tamlika nafsak, maka jika kamu kehendaki akan bahawa kamu miliki akan diri kamu, fala tumallikha, maka jangan kamu beri kepemilikan, jangan kamu tamlik akannya nafsu. Tanya tak nak miliki nafsu, baik tabi milik keji. Makna fala tu malik, baik tabi hak milik keji. Kita milik barang, tamlik barang kan tabi hak milik orang lain. Yang bukan HP yang datanya dah tamlik gegap. Jadi maka jika kamu ingin memiliki nafsu, maka jangan kamu beri hak milik akannya nafsu. Berubah hantu kalau milik tanya kerja ke milik ji. Yang tu malik baik tamlik tempo. Fa in arata an tamlika nafsak fala tumallikuha, maka jika kamu berencana untuk memiliki nafsu kamu, maka jangan kamu beri milik akannya. Wa dhayiq alaiha, dan persempit olehmu akan ruang di atasnya nafsu. Dan persempit ruang lingkup nafsu yang dah persempit. Baik tabi ra'uh, tatup ra'uh. Baik tabi kesempatan. Wala tuwasi' laha, dan jangan kamu peluah hatinya nafsu. Tak bersempit ruang jalan, ruang gerak nafsu, baik tabi kebebasan untuk pergerakan nafsu. Yang mana wala tuwasi'lah. Fa in malaktaha malakatka, maka jika engkau memberi hak, memberi milik akannya nafsu, memberi kekuasaan akannya nafsu, malakatka, dikuasai akan kamu, dimiliki akan kamu. Yang tanya datang milik keji, yang ji akan milik tanya. Yang lebih baik tanya tak milik ji, baik tanya tak bihak milik keji. Di ruang gerak nafsunya tutup sedapat mungkin, tutup ruang gerak nafsu, jangan tak beri kebebasan. Sebab nafsunya sama lagi anak mit wa nafsu katifli dia. Sama lagi anak mit je. Anak mit kan tak beri ruang gerak, tak bebaskan kan. Jua-jua tu, waktu tu. Maka jika engkau memberi milik akannya nafsu, niscaya dimilik di nafsu akan engkau. Wa ilam tuzayyik alaiha ittasa'an alaika, dan jika tidak engkau beri kesempitan ruang gerak atas nafsu, niscaya terbebas ruang gerak yang nafsu di atas engkau. Wa in aratta ad-dhafra biha fala tu'ridha, yang tu'rid kan yang arid. Maka jika kamu kehendak akan mendapat kemenangan atau kelepasan biha dengannya nafsu, maka jangan kamu datangi akannya nafsu lihawaha, bagi keinginannya nafsu. Jadi baik fala ta'rid, maka jangan kamu berdatang, jangan kamu datangi akan nafsu bagi keinginannya nafsu. Dia merencana nak zafar. Zafarnya kan nyoba harta dia tacu secara pukunan. Hanai kalang-kalang lepo kena, tidaknya nak hutang buat orang. Tak preh lalu orang yang tercok tu. Ayah kan zafar. Dia merencana tak nak rebut
nak rebut nafsu, nyan baik tabi sagai kesempatan atau terbuka peluang ke nafsu untuk mendatangi keinginan nafsu. Wa habisha an mu'tadi malaimiha, dan tahan olehmu akan nafsu daripada adat malaimiha, perkara-perkara yang cocok dengan nafsu. Perkara-perkara yang cocok dengan nafsu putra nyan bertatun baik tak berturut adat malaimiha. Tahan olehmu akannya nafsu daripada adat malaimiha, adat-adat yang mulaimnya muwafiq atau munasabat. Mulaim ni tahan olehmu dari akan nafsu daripada kebiasaan-kebiasaan yang cocok dengan nafsu. Fa illam tumsikha intalakat bika, maka jika kamu tidak menahan akannya nafsu, niscaya lepas nafsu dengan kamu. Ihu dah tanya oleh. Wa in aratta an taqwa alaiha, dan jika kamu berkehendak bahawa kamu kuat di atas nafsu. Mana taqwa, mengatasi. Jika kamu berkehendak bahawa kamu dapat mengatasi atas nafsu, fa adhifha, maka lemahkan olehmu akan nafsu biqat'i asbabiha, dengan memutuskan semua sebab-sebab yang menimbulkan nafsu, wa habsi mawadiha, dan menahan segala unsur-unsur yang berpotensi datangnya nafsu. Fa illa, dan jika kamu tidak mau, kawiyat alaika, kuat nafsu mengalahkan kamu, fasara'atka, maka akan membanting ia akan kamu. Ini mahatanya handatim pelemah, handatim bertalu nafsu, kaka sebalik ji nafsu akan dipertalu dibanting katanya. Intaha habis kalam Syekh Abu Talib al-Makki. Fa idza kama bidzalikal murid alal wajhil ladzi rasamuhu lahu wal tadamal wadhaifal lati amaruhu biha, tahara qalbu wa tazakkat nafsuhu wa tasafat bimahasini sifat allati tuzainuhu bainal ibad. Maka apabila tidang atau kokoh tetap, apabila kokoh dengan demikian oleh si murid atas cara-cara yang kali digambarkan oleh mereka itu ulama sufi akannya si murid baginya cara, atau akannya cara baginya si murid, wal tazama, dan konsisten ianya si murid akan tugas-tugas wazifah-wazifah yang kagak perintah oleh mereka itu ulama sufi akannya murid dengannya wazifah-wazifah, niscaya sucilah hatinya si murid dan bersihlah nafsunya si murid, dan bersifat nafsunya si murid bimahasini sifat, dengan yang elok-elok pada sifat alati yang menghiasi akannya si murid bainal ibad, yang di antara kalangan hamba-hamba yang lain. Jadi ada tempoh but lagi arahan yang kami sampaikan oleh ulama sufi benar, yang tanya akan mendapat kesucian hati dan kebersihan jiwa, dan tanya akan bersifat yang menghiasi katanya di antara hamba-hamba. Wa yanalu biha min qurbi rabbih, dan meraih ianya si murid dengannya sifat-sifat tadi daripada kedekatan dengan Tuhannya, ghayatul murad, akan seabi-abi maksud. Fayadhhar hina idzin alaihi asarun hamidah. Ahwate katanya kaid tak bersihkan jiwa dan tak sucikan nafsu, bersifat dengan akhlak-akhlak terpuji, maka akan nampak ketika itu atasnya si murid oleh bekasan-bekasan terpuji. Nampak tak sifat-sifat efek atau konsekuensi daripada bersifat dengan akhlak terpuji. Jadi nak dampak, apa dampak dari sifat atau akhlak terpuji? Minat tawadhu' lillah, tawadhu' untuk Allah, kan tawadhu' bagi harta, kan tawadhu' bagi manusia. Wal khusyuk baina yadayh, tenang jiwa dan raga tanya di antara hadapan Allah, dengan ibadat ke Allah nak ingat kepulain. Ya kan? Ada yang rumput pemati puan suhapi dalam dengan ibadat. Dua ketegan silent. Kai tamang telefon, urun telefon ni telefon tiga nak angkat kai piuh hilai, naik telefon juga jum sambung. Boleh nak piapi hilai dengan sembahyang je. Pada ingat surah fikah, yang penting baik lega mutawaliyat. Nama gerak anak lega mutawaliyat, anak pupu. Jadi hapi-hapi menampak detail dalam sembahyang. Jadi anak akan khusyuk baina yadayh. Li dampak daripada akhlak mulia, akhlak terpuji benar, tawadhu' lillah, khusyuk baina yadayh, tenang jiwa dan raganya di antara hadapan Allah, wa ta'zim li amrih, merasa agung, menganggap agung li amrih bagi perintah Allah. Pu mentang menjadi perintah Allah nyan
number one, nomor utama. Wal hifdzi li hududi, dan menjaga memelihara diri bagi batasan-batasan Allah. Bud harim yang kaga batas Allahnya hanjit langkahi, dah jaga baik dah langkahi. Yang dampak daripada akhlak mulia benar. Wal hibah lahu, takut bagi Allah. Beda hibahnya takut yang dibarengi le rasa takzim, ya kan hibah. Sebab manusia segan kan takut kerana dia katanya ia ke perampok kan hana rasa takzim kejih ya hibah yang takut yang dibarengi le rasa takzim. Wal khaufi minhu, yang lebih umum, dan tamakut daripadanya Allah. Wa tazallul li rububiyatih, dan merasa hina katanya bagi ketuhanannya Allah. Katanya sebagai hamba, Allah sebagai Rabbun, katanya tazallul, hina katanya. Kita bandingkan Allah sebagai Rabbun. Ikhlas fi ubudiyatih, ikhlas katanya dalam ibadat ke Allah. Ridha bi qada'ih, merasa senang dengan keputusan Allah. Ru'yah minnah lahu alaihi fi man'ih wa i'ta'ih, memandang anugerah bagi Allah atasnya si murid dalam pencegahan Allah dan pemberian. Tetelake geberi tak anggapnya anugerah. Waktu tetelake hana geberi tak anggapnya anugerah. Gebi pi tak syukur, hana gebi pi alhamdulillah. Yang mioka dampak daripada akhlak mulia. Ru'yah minnah, menganggap anugerah atau nikmat bagi seseorang, bagi Allah atas seseorang dalam pemberian man'iyan getegah nagebi, dalam penegahan Allah wa i'ta'ih, dan dalam pemberian Allah. Wa yatasifu fima baina khalqih, dan bersifat ianya si murid benar dampak daripada haji berakhlak mulia, bersifat fima baina khalqih, di kalangan makhluk Allah, pada barang di antara makhluk Allah, birra'fah war rahmah, dengan sifat ra'fah dan rahmah. Ra'fahnya mubalaghah pada rahmah. Karena ra'fah daf'ul makruh wa idzalatid darar. Termasuk ra'fahnya menghilangkan sesuatu yang tidak diinginkan dan menghilangkan kemudaratan. Maksudnya dah bantu orang tajuk pengnya rahmat ke sayang. Maksudnya orang lain yang melarat udip ke di rumah kat diri, tajak tempel rumah kat diri, kayaknya ra'fah ke. Di ra'fahnya ji khusus lebih umum rahmat. Nya ra'fahnya khusus rahmat yang khusus ke. Itu dafa' makruh wa idzalah darar, menghilangkan sesuatu yang dibenci dan menghilangkan kemudaratan. Ditanya mereka bergadah kemudaratan bagi orang lain, ia kan sifat ra'fah. Tapi menyata in'am, tapi nikmat ke orang lain, ia kan sifat rahmat. Di rahmatnya lebih umum, tanawul kepada tabuno, tanawul kepada in'am. Menyata ra'fah, nya rahmat kasah, rahmat kasah, rahmat khusus. Maknanya itu rahmat pada menghilangkan makruh dan menghilangkan kemudaratannya ra'fah. Dengan makhluk Allah, dia bersifat ra'fah dan bersifat rahmah. Wal lain war rifqi, dan bersifat lain dan rifqi, yang makna tetap lemah lembut mendum. Lain ni lain lemah lembut, lana lainon. Tapi yang maksud ini menyo rifqi, antara lain dan rifqinya umum dan khusus. Menyobak muamalat dalam rangka pergaulan dengan manusia, nya itim sapat na lain dan na rifqi. Alian menyobak lidah dan batinnya lain tu na rifqi. Hati mulut tidak kasarnya ke lain, tuturan haba hana gasa nya lain ke. Nya rifqi nya dalam rangka muamalah, bergaul tanya dengan makhluk. Sikap atau kepribadian katanya lembut, nya ke rifqi. Nya tuturan dan buat katanya dalam bergaul dengan manusia lembut, nya ke lain. Di beda-beda bagaimana. Nyolen khusus pada muamalah, baik dengan ucapan atau dengan perbuatan. Nya rifqi nyan ba muamalah tok. Ka wasa'ati sadri, luah dada, yang lawan daripada sempit dada benar. Jadi hana mudah pesimis pada dah hadapi sesuatu goncangan dalam hidup. Wal hilmi, hilmi murah hati.
Hilmi mio makna droi tega lan tasawuf tarkul intikam ma'al kudrah alih. Tinggai membalas, menindak beserta sanggup ada menindak. Tena urang lain menyakiti katanya, menyatanik balas sanggup hanaya tu. Dan nang ampu dah balas, tapi tak tundra hanta balas, yang kena halim. Urang yang bersifat yang kena halim, hilmu. Yang mana hilmu? Tarkul intikam ma'al kudrah alaihi. Alian wal ihtimal kuat sabar. Sabar yang kan sabar biasa, tapi sabar yang kuatnya ihtimal menanggung. Wasiyanah, siyanah menjaga kehormatan. Nazahah bersih daripada perbuatan-perbuatan yang kotor. Kita jaga roh. Amanah di kepercayaan, amanah tanggungjawabnya. Sikah dipercaya dan yang lego. Ya amanah yang tanggungjawab dalam rangka perkena dijuk sesuatu, mesti tugas-tugas atau orang kapu yang katanya amanah. Terjemahan bebas mana amanah tanggungjawab, sikah rasa percaya. Sikahnya bak orang yang hana ijuk tugas sapu. Amanah yang biasa bak orang yang diberi beban, ditugaskan. Maka geba puan tu anak isteri harta yang ke amanah. Yang sikah yang dia hana tugas sapu dari orang lain, tapi kau percaya dan yang wajib percaya. Yang amanah yang kalau lebih khusus. Amanah dan sikah. Wal atfi yang perasaan iba atau simpati. Kalau orang lain melarat na perasaan iba, yang atfi. Wa ta'ani pelan-pelan. Wal wakar wibawa. Wasakha wal jud, sakha wal jud pemurah. Yang kedua makna dalam kamus pemurah. Tapi nak beda. Mio sakha lembut dengan manusia ketika diminta. Mio jud kasratul ata min ghairi soal. Kan beda. Mio sakha nya lembut dengan manusia tena orang lelaki taju hana tatun nya keun pemurah. Mio jud nya dia ada sakha kasratul atak min ghairi soal. Hana so laki tetap tajuk. Hana dapreh gak laki. Hana dapreh buat pengumai kampung ke laki sumbangan baju tapo. Hana dapreh langsung dak puatra membutuhkan tak sumbang juga lo hana laki yang kenjut. Lebih raya le martabat jud ketimbang sakha. Sakha preh laki le. Hingga me teng ligop pakai hana njuk, hana laki buku juk. Tiga preh laki le. Nyujud hana preh laki je. Lebih dari tingkatan jud. Wal haya, dan dalam sifat-sifat mulia iaitu haya, malu. Wal basyasyahan berseri-seri wajah yang berseri-seri. Alian dia merumpak dengan orang senyum kan, nampak tabasum fi wajhi akhi sedekah. Tersenyum dia merumpak dengan saudara yang sesama Islam, kira sedekah. Yang kan wajah berseri-seri basyasyah. Baik perokun baik wajah kelam yang puak ngurus haji mengupi. Ya. Nah ada orang yang lalu dah pekim hakim. Nah di wajah gehi tabo macam ya tidak yang dah pekim hang gekim dah. Ya nagot yang gat basyasah berseri-seri. Wan nasihat iradah kebaikan. Nah rencana untuk kebaikan. Wassalamah sadrah, selamat dada, yang maksudnya hati. Makna selamat dada, adam iradah syar ba'da ma'rifatih. Dalam kitab tasawuf lain tulis makna selamat kalbi atau selamat dada, inna salamatal kalbi takunu min adami iradati syar ba'da ma'rifatih. Kejahatan kageduri contoh kejahatan, tapi hana punya niat untuk mengerjakan, maka kejahatannya bukan hanya karena kesempatan, tapi karena ada niat dari pelaku. Nah berahli so bang napi. Jadi makna salamah sadri, ati agaknya salamah, afiah, terbebas ati, sejahtera. Hana niat engkau untuk melakukan kejahatan. Ini kan salamah sadri. Kejahatan keduri yang depu dah buat jahat, tapi hana pernah niat untuk ingin mencoba. Ini kan salamah sadri. Sifat mulia siang. Kadang hana duri tapu, kadang hana duri, kadang hana
hana gedepu kena lagi orang tik pegang kadang hana depak mangat lah mengkaji hana pubun. Kayak gedepak mangat gedepu yang buat mangat buat yang cecok nak tu tapi gedendra dan hana pernah punya niat pi untuk gepubun. Ya kan salamah sadri. Salamah sadra. Ila ghairi dzalik hingga lain demikian min akhlaqil iman daripada akhlak-akhlak iman allati yanalu bihal abdu ghayata sa'adah wal husna wa ziyadah, yang diraih dengannya akhlak-akhlak tersebut oleh seorang hamba akan puncak kebahagiaan wal husna dan kebaikan wa ziyadah dan tambahan lah. Biasa ziyadah ada pula ilmu Allah sebab kalau ini tambahan-tambahan atau bonus-bonus yang lain akan diberi oleh Allah. Qultu lungken gentongku Ibnu Abbad wa hadhanil ma'nayani humal ladzani yu'abbiru anhuma immatus sufiyah radhiyallahu taala anhum bitahalli wa takalli. Ini dua buah makna. Ini dua buah makna benar. Itu sifat tercela dan sifat terpuji. Ini dua buah makna, yang keduanya dua perkara yang ibarat daripada keduanya li pemimpin-pemimpin sufi. Semoga Allah meridhakan nikmat mereka itu dengan tahalli dan takalli. Artinya takallian keluarkan sunyi dia. Takalli mensunyikan diri yang ni. Takalli ani sifatil madhmumah, menanggalkan diri daripada sifat-sifat tercela, wa tahalli dan menghiasi diri dengan sifat-sifat terpuji. Tahalli dari hulli kan perhiasan atau pakaian. Takalli dari kaluat sunyi. Takalli berarti menanggalkan diri daripada sifat tercela, tahalli menghias diri dengan sifat-sifat terpuji. Yang gepegah halikat benar yang kian yang gemaksud li ulama sufi dengan tahalli dan takalli. Wa yu'abiruna anhum aidan bitazkiyah wa tahliyah, dan lagi ibarat li mereka itu imam sufi daripada dua perkara bunulam dengan tazkiyah dan tahliyah, yang beda istilah saja. Berarti tazkiyah pusuci dra daripada sifat yang hanagat, tahliyah hias dra dengan sifat yang gat. Wa huma haqiqatus suluk alladhi yu'abiruna anhu aidan. Keduanya adalah hakikat inti daripada suluk yang ibarat li mereka itu daripadanya suluk pula. Nah, orang yang cok lapai ringkas suluk tu kan. Apa makna suluk? Takalli daripada sifat yang tidak terpuji, tahalli dengan sifat terpuji. Atau naik istilah lain tazkiyah dan tahliyah. Wasatatil isyaratu ila kaifiyati dzalika inda qoulihi laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairun sairin. Lagi akan datanglah petunjuk kepada cara demikian ketika kun Ibnu Athaillah bagi jilid 200 laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairun sairin. Kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, maka pasti tidak ada orang yang melakukan perjalanan. Bahkan orang hambanya nak melakukan sairin, sehingga nak sairin wasilin, karena ada tempatnya nafsu. Seandainya nafsu ini tidak punya medan, mayadin jamak pada midannya fadha, tempat yang luas. Seandainya nafsu tidak punya tempat, orang tidak perlu melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Karena yang membentengi, yang membuat jarak perjalanan antara si hamba dengan Allah, nafsu. Nafsu hana tempat, hana halaman, hana kota je. Hana pelai tanya berangkat, cika teruk Allah, aku berangkat lah. Maka makna laulal mayadin nufus ma tahaqqaqa sairus sairin. Kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, maka pasti tidak orang yang melakukan perjalanan kepada Allah. Hana pelai jak, aku dah jak sebab katruk tu. Yang jak kan yang kalau teruk, katruk pujak lah. Lebih minyak mentang ada dah jak. Fa idza sahalil murid hadas safar, maka apabila telah betul bagi si murid oleh ini perjalanan perantauan, wang kalaba minhu ila afdal mustakar, dan berbalik si murid minhu daripada perantauan muno kepada seutama-utama tempat tetap. Muno tanya lakukan perjalanan menuju kepada Allah. Watai katruk ba tempat kan ka tadu inan, tadi yaminan hanalita ja berbalik daripadanya safar menuju kepada yang paling utama tempat tetap. Tahaqqaqan ubudiyatuh li rabbi, niscaya telah memastikanlah penghambaannya si hamba, pastilah penghambaannya si murid bagi Tuhannya. Falam yamlikhu ghairu, maka hanya dimiliki akannya si hamba oleh selain Tuhan. Walam yastarikuhu siwa, dan hanya diperbudak akannya si murid oleh selainnya Tuhan. Miatanya telah lakukan perjalanan menuju kepada Allah, dan tanya katruk ba tempat
tetap yang paling afdal, berarti penghambaan kita tanya kepada Allah kasih 100%. Watenyan ke tanya baru hana le dimiliki le dunia yang lain selain Allah, dan tanya watenyan hana diperbudak oleh selain Allah. Wartaka fil qurbi min rabbih ila asyrafi mahal, dan naik tingkatan ianya si murid tadi pada kedekatan daripada Tuhannya ila asyrafi mahal, kepada semulia-mulia tempat. Fayakunu hunaka manzilah wa maswah, maka adalah si hamba di sana, di tempat yang paling mulia, itulah rumahnya, wa maswah, mazwah maudhi' ikamah, tempat berdiamnya, tempat tinggal. Fayakunu hina idzin, wate tanya ke posisi lagi nyan, maka adalah hamba ketika itu lagi kepegah li pengarang. Kibang kepegah li pengarang mana? Linida'il haqqi mujiban, bagi panggilan Allah yang maha benar itu mujiban, memperkenankan. Baru kira tanya orang yang memperkenankan, orang yang mengsahuti panggilan Allah. Yang mantang diperbudak li dunia, mantang diperbudak li nafsu, berarti katanya dalam kira orang yang hakikat yang sebenar-benarnya mensahuti panggilan Allah. Li'annahu idzaka munadih, karena hamba yang katruk bak posisi yang mulia lagi buno, ketika itu munadihi bi ismil abdi. Karena bahwa Allah yang maha hak, ketika itu hamba katruk bak posisi mulia, itu yang memanggilnya hamba dengan nama hamba. Fayaqulu lahu, maka ikil Allah baginya si hamba benar, ya abdi, wahai hambaku. Yang betul-betul hamba. Wajar Allah gerai hamba. Idanya ada gerai ya abdi li Allah. Payah dipertanyakan le, betul hamba Allah. Kadang kan hamba Allah, hamba harta. Jadi makaji orang yang betul-betul gepanggil li Allah dengan nama hamba, yang ke hamba lagi cerita saya. Maka ikil Allah baginya hamba, ya abdi, hai hambalun. Fayujibu hina idzin, maka dijawab ketika itu oleh si hamba, maulah akan Tuhannya dengan nama Tuhan. Fayaqulu lahu, maka ikul si hamba baginya Tuhan, labbaik ya rabbi, aku memperkenankan panggilanmu wahai Tuhanku. Allah goi tanya ya abdi, tasoi tanya ya rabbi. Labbaik labbaik, aku memperkenankan panggilanmu wahai Tuhanku. Ya betul. Mak dia dah kena ya rabbi, ke malaikat kadzabta, bohong kamu. Wahai Tuhan ke Allah, iro kamu Tuhan dengan harta, iro kamu Tuhan dengan dunia. Betul Tuhan ke Allah. Jadi yang betul-betul Allah gerai hamba ke tanya betul, tanya pita hai Tuhan ke Allah betul, yang ke hamba yang katruk bak makamu no. Fayakunu sadikan fi ijabati, maka ada ianya hamba itu jujur benar pada ijabahnya. Yang tidak seut ya rabbi betul, sebab tanya betul-betul dan Tuhan dengan Allah, ada Tuhan dengan dunia. Mutahakikan lagi ada si hamba benar memastikan pada nisbah, pada hubungannya. Kata pegak hubungan di hubungan tanya dengan Allah, tanya abdun Allah rabbun. Yang medih kan mengkelabe najelah. Tak pegah roh hamba. Tidak dalam perilaku tanya kan hamba Allah. Tak pegah Allah rabbun. Tidak dalam perilaku tanya kan Allah sebagai rabbun, hawa nafsu sebagai rabbun. Yang penting hana takok nisbah kan. Jadi mio kaid dapat ikhlas ro, dapat truk ro bak makam yang sempurna tanya, yang tanya baru tahqiq nisbah, baru pasti nisbah. Nisbah tanya sebagai hamba, Tuhan sebagai Rabb, Allah sebagai Rabbun. Maka adalah hamba pula ketika itu min hadratihi kariban, pada sisinya Tuhan itu dekat. Liwujudi bu'dih an nafsih, karena kawujud baitnya si hamba dari nafsunya hamba. Nafsu allati yang setingah daripada keadaan nafsu itu berpaling daripadanya hadrah Tuhan dan melarikan diri pada hadrah Tuhan. Dia tanya to dengan nafsu, ji'uh dengan Allah. Dia tanya ji'uh to dengan Allah, ji'uh dengan nafsu. Baru tanya nak ma'a hadrah Rabbi di sisi Tuhan, dia tanya kaji'uh dengan nafsu. Sebab sya'an nafsu lari dan berpaling daripada hadrah Tuhan. Dia tanya mentang tahambakan diri ke nafsu, pasti iplung daripada hadrah Tuhan. Hai tim to dengan Tuhan. Fa idza akamahul haq ta'ala maqamal ubudiyah, maka apabila ditetapkan akan hamba benar oleh Allah yang maha benar bak posisi ubudiyah, posisi penghambaan diri kepada Tuhan, wa haza martabal qurbi min hadrati rububiyah, dan meraih ia akan kedudukan dekat daripada sisi ketuhanan, kana mahfuzan, ada hamba tersebut dipeliharakan min iktihamil auzar, daripada mencebur diri atau menganggap remeh dosa-dosa.
Yang kinan baru ada yang dapegah berkon ulamanya mahfud, malaikat dan nabi maksum, ulama mahfud, ulama kibat. Ulama yang dipegaskan oleh Ibnu Athaillah, yang telah mampu menemukan jati dirinya sebagai hamba, menghambakan diri kepada Allah semata-mata tanpa menghambakan diri kepada dunia. Yang kewatannya baru gedanya mahfud, dijaga oleh Allah, dilindungi han terjerumus dalam dosa. Ada ianya hamba itu mahfud min iktiham. Iktihamnya namanya ihtikar, namanya khaudun, namanya mencebur, namanya ihtikar menganggap remeh. Menganggap remeh dosa atau mencebur diri dalam dosa. Muyassaran alih a'malul akhyar. Lagi hamba yang tadi telah dimudahkan di atasnya akan amalan-amalan orang-orang terbaik, amalan-amalan akhyar. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap orang dipermudahkan untuk apa dia diciptakan. Katanya dicipta jadi orang baik akan dimudahkan dalam menempuh jalan terbaik. Katanya diciptakan untuk menjadi orang jahat akan dipermudahkan untuk menuju pada jalan yang jahat. Mutahalliyan fi zahir wal batin. Lagi hamba yang tadi telah terhias zahir dan batinnya bi asyrafil hulli, dengan semulia-mulia perhiasan. Kelahitok terhias. Nah, terhiaslah hidup batin hana tasannu'un, sikap berpura-pura. Muhtadiyan, ihtada memperoleh. Muhtadiyan lagi hamba tersebut memperoleh bi fadilati tasyabbuh, dengan keutamaan menyerupai diri bil malail a'la, dengan makhluk Allah yang memenuhi alam atas. Siapa makhluk Allah yang memenuhi alam atas? Para malaikat. Dia tanya kaik tingkatan lagi rupa helika tanya berarti ka tasyabbuh dengan para malaikat. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kadang juga kira bahagian daripada malaikat. Manusia tapi manusia berhati malaikat. Ya, jauh jauh tinggal sang. Hai dah jauh dah keun je leh. Okah. Muhtadiyan bi fadilati tasyabbuh. Lagi memperoleh ianya hamba dengan keutamaan tasyabbuh bil malail a'la. Malaknya sesuatu yang memenuhi kun malak. Malail a'la berarti makhluk Allah yang memenuhi alam atas, alam tinggi, ke malaikat. Qala Allah azza wa jalla, kun Allah azza wa jalla, wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-lail wan nahar la yafturun. Orang-orang yang di sisi Allah itu para malaikat, la yastakbirun, tidak pernah angkuh mereka itu daripada menghambakan diri kepada Allah. Wala yastahsirun, dan tidak pernah letih mereka itu. Yusabbihuna al-lail wan nahar, bertasbih mereka itu sepanjang malam dan hari. La yafturun, tidak pernah berhenti-henti. Futur lemah, tidak pernah berhenti-henti. Yang kian para malaikat tanya mioka ta'i apa posisi benar? Berarti kata tasyabuh dengan berarti orang yang dipegah oleh Allah dalam ayat wa man indahu la yastakbirun an ibadati wa la yastahsirun. Dan kena Allah Ta'ala dalam innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati. Sesungguh orang-orang yang di sisi Tuhan kamu tidak merasa angkuh mereka itu daripada mengibadat Tuhan, daripada beribadat akan Tuhan, menghambakan diri kepada Tuhan. Wa yusabbihunahu, dan bertasbih mereka itu akannya Tuhan, walahu yasjudun, dan baginya Tuhan sujud mereka itu semua. Wa qala azza min qail, berkatalah Allah yang maha mulia, nisbah yang kun yang min zaidah. Athairai wa qala azza qailan, berkatalah Allah yang mulia Allah nisbah yang kun min ziyadah, azza min qail. La ya'sunallaha ma amarahum, tidak bermaksiat mereka itu akan Allah, akan apa yang diperintah oleh Allah akan mereka itu, dan melaksanakan oleh mereka itu akan apa yang diperintahkan akan mereka itu. Famartabat ubudiyah analathum hadhil khususiyah, maka bermula martabat ubudiyah, martabat menghambakan diri kepada Allah, analathum hadhil khususiyah, itu memberi, anala a'ta, memberi akan mereka itu akan ini keistimewaan. Wa kadzalika man tasyabbaha bihim, demikian juga akan orang-orang yang menyerupai dengan mereka itu. Martabat ubudiyah yang hakikatnya bab para malaikat, karena mereka itu la ya'sunahu ma amarahum
wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakikat ubudiyah, martabat ubudiyah yang sebenarnya pada malaikat. Menyodum para malaikat yang beribadat kepada Allah non-stop bisa meraih kedudukan istimewa. Demikian juga orang yang menyerupai diri dengan para malaikat. Inna tasyabbuha birrijal falahu, menyerupai diri, berusaha untuk meniru-niru, menyerupai dengan orang-orang yang mendapat kemuliaan, falahun, kemenangan. Jadi para malaikat mendapat martabat ubudiyah. Tanya tak serupa dengan malaikat yang juga mendapat kemuliaan. Lagi uringan mendapat kemuliaan. Demikian juga orang yang menyerupai diri dengan mereka itu. Tak serupa dengan para malaikat fi mahasini sifatihim, pada yang elok-elok pada sifat mereka itu. Paneman yang berserupa dengan malaikat min safwati sufiyah, daripada orang-orang terbaik daripada kaum sufi. Safwah kulli syai' ma safa minhu wa khalasa. Nah, makna safwah ahsanuhu wa akhyaruh, yang terbaik dan yang terbagus, yang safwah sufiyah, sufi-sufi terbaik. Jadi sufi-sufi terbaik yang ke orang-orang yang tasyabuh dengan para malaikat. Cuma yang nak beda, apa beda sama malaikat dengan sufi-sufi terbaik? Illa anna haula mahfudun la maksumun. Kecuali bahawa sungguh mereka itu sufi-sufi terbaik itu mahfud, bukan maksum. Alama istalahu alaih, dia tu barang yang kagak pegang istilah li mereka itu, artinya barang ni bak gepu beda bainal hifzi wal ismah, di antara pemeliharaan wal ismah dan penjagaan. Kibam beda wal farqu bainahuma, bermula beda antara keduanya maksum dan mahfud. Dianya itu barang yang kepegah akannya oleh Imam Abu Qasim Al-Qushairi radhiyallahu taala anhu, anal maksuma la yulimma bi dzambin albattah. Bahawa sungguh orang maksum itu tidak berbuat dengan dosa sekali-kali. Yang bi dzambin kan yadnubu, yulimu dari alamma bi dzambin, alamma berbuat ni. Sungguh orang maksum itu tidak pernah berbuat dengan dosa sekali-kali. Wal mahfud, bermula mahfud kat tahsulu minhu himmat. Terkadang-kadang hasil baginya daripadanya si mahfud oleh hasrat. Nak keinginan oleh nak buat yang mahfud. Mahfud iaitu orang yang terkadang-kadang hasil daripadanya oleh hasrat, keinginan. Faqad yakunu lahu fin nudrah zalat. Terkadang-kadang ada baginya si mahfud dalam situasi yang nadir, jarang-jarang, dalam waktu yang jarang-jarang, oleh kesalahan. Nak terjadi kesalahan tapi jarang tak. Walakin la yakunu lahu israr, tetapi tidak ada baginya si mahfud israr, penetapan diri atas kesalahannya, langsung taubat. Ulaikal ladzi yatubuna ila Allah min qarib, mereka itu mahfud itulah orang-orang yang bertaubat kepada Allah dalam waktu dekat. Menalih bubuk kesalahan langsung taubat. Waqad wasafallahu ta'ala ibadahu dzawit takhsis ulit tathhir wa tamhis fi ayatin karimah bi sifatin jalilah azimah. Dan sungguh sifat li Allah Taala akan hamba-hambanya yang mempunyai keistimewaan, mempunyai kesucian wa tamhid, dan mempunyai sifat menjauhkan diri pada perbuatan-perbuatan tidak baik. Tamhisnya tangki, mana tangkiyah, nakar dia akan menjauhi. Pak disebut sifatnya li Allah dalam ayat-ayat yang mulia dengan sifat-sifat yang raya, azimah lagi yang agung. Wa adalahum, dan bersiap li Allah untuk mereka itu dia demikian khairatin jasimah, akan kebaikan yang besar. Wa qala ta'ala, maka kena Allah Ta'ala, wa ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang maha pengasih maha penyayang, alladzi yamshuna 'alal ardi haunan, hamba-hamba yang berjalan mereka itu di atas bumi haunan, dalam keadaan rendah hati. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama, apabila bercakap akan mereka itu oleh orang-orang bodoh, berkata mereka itu salaman, akan kata-kata yang baik. Lagi ada dulu. Ada berdua gaya demayang gede. Ila qaulihi, hingga ke Allah Taala khalidina fiha sunat mustaqarra wa muqamah, yang mulai ayat 60 sampai ayat 76 surat Al-Furqan. Ini nang diful Allah tentang hamba-hamba. Nak tulis leno. Kebuka ilam dah. Dimulai dari ayat 60 surah Al-Furqan sampai ayat 76. Angka ayat 76, khalidina fiha, kekal mereka itu dalam syurga, asunat mustaqarra wa muqama, yang syurga sebaik-baik tempat tetap dan tempat berdiam. Wa alaika bin nadri fi maqalahu fiha ahlut tafsir wa mastambatahu minha arbabul isyara wa tadhkir, dan lazim di atas kamu hai murid dengan memperhatikan pada apa yang dikenakannya
fiha padanya ayatnya li ahli tafsir, dan apa yang istimbat akannya daripadanya ayat oleh sahib-sahib isyarat yang memberi petunjuk wa tadzkir dan peringatan. Tanya giyu laksanakan, giyu perhatikan kiban maksud dari ayat yang dipegah oleh Allahnya, yang kagak pegah li ahli tafsir dan li orang-orang yang memberi isyarat petunjuk dan peringatan dari para ulama-ulama sufi. Amma man ada haula pada babi itu nah kata ada baru bipri. Amma man ada haula fahum abidu nufusihim asyahwaniyah wa mustariku hududihim adunyawiyah. Adapun man yang selain mereka itu, yang kan ulama-ulama yang kali berah likat benar, yang kan hamba-hamba Allah yang kan mampu membersihkan diri pada sifat-sifat tercela dan menghias diri dengan sifat-sifat terpuji benar, fahum maka mereka itu hamba jiwa-jiwa mereka itu yang ngebangsakan kepada syahwat. Yang urangnya bukan hamba Allah, tapi menghambakan diri kepada nafsu-nafsu yang syahwat, nafsu-nafsu yang menuruti syahwat. Wa mustariku, dan orang-orang yang berekro menghambakan diri, menjadikan rek. Orang-orang yang menghambakan diri akan bahagian-bahagian mereka itu yang duniawi. Yang tanyakan hamba Allah tapi hamba bagi nafsu yang syahwat. Tanyakan hamba Allah tapi budak atau hamba bagi keberuntungan-keberuntungan yang sifat di duniawi. Menghambakan diri kepada harta, menghambakan diri kepada manfaat-manfaat yang tak capai di dunia kan di akhiratnya. Makna mustariku hududihim ad-dunyawiyah. Kan Allah Ta'ala, afara'aita man ittakhadha ilahu hawa, apakah kamu melihat akan orang yang menjadikan Tuhannya akan keinginan nafsu. Jadikan Tuhan sembahan dia itu keinginan nafsu. Qala Nabi kan Nabi SAW fi marwiya anhu, pada barang diriwayatkan langsung pada Nabi itu hadis marfu'. Ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham. Celakalah orang yang menghambakan diri kepada dinar, celakalah orang yang menghambakan diri kepada dirham. Al hadis tamim al hadis, pelengkap lemo kan dia tidak lain tu pelengkap. Nah sambungan dalam apa? Wa haula hum min abidil adat al niyaini biqaulihi al-ma'niyina biqaulihi azza wajal in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abdan laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Dan mereka itu hamba-hamba benar, hamba-hamba yang memperturut syahwat, hamba-hamba yang menghambakan diri kepada keberuntungan-keberuntungan duniawi. Itulah hamba-hamba al-adat. Mereka itu sebahagian pada hamba-hamba yang diperhitungkan. Hamba adat ni hamba yang akan diperhitungkan dengan orang kira. Gebiliung tiroro. Kang getanyang tiroro ni yo kami mem yo rumuna. Pu tayang dalam si orang kah? Kagak peglih ro daripada syahwat-syahwat dum dan daripada tipu-tipu yang jelek. Nyatanya yang ada peglih daripada akhlak-akhlak tercela, tinggal akan getanyang sabar-sabar hisab dia. Tiroro je getanyang. Maka kan mereka itu sebahagian pada hamba al-adat, hamba yang perhitungan. Yang dimaksudkan mereka itu dengan kun Allah Azza wa Jalla, in kullu man fis samawati wal ard, tidaklah setiap orang yang ada di langit dan bumi kecuali mendatangi akan Tuhan yang Maha Penyayang, abdan hal keadaan menghambakan diri. Inna fi laqad ahsahum, dan sungguh telah menentukan jumlah akan mereka itu, wa adahum adda, dan dihitung oleh Tuhan akan mereka itu akan hitungan yang pasti. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamah, tiap-tiap mereka itu mendatangi akannya Tuhan pada hari kiamat fardan sendiri-sendiri. Wa alam, ketahui olehmu kun Ibnu Abbad annahu la yatahayya hadza sulu ila hadrati malikil muluk illa man waffaqahu Allah taala li ma'rifati nafsi. Ketahui olehmu sungguhnya pekerjaan belum mempersiap diri, belum bersiap sedia akan ini perjalanan menuju kepada hadrah raja dari segala raja-raja, iaitu Allah, kecuali untuk orang-orang yang telah diberi taufik akannya oleh Allah Ta'ala untuk mengenal dirinya. Nyodro tahana tatu soro tilo mentang tanggap mentang na tak andalkan peranan roh dalam segala sesuatu. Berarti kita hanya menganggap lemah roh, hanya pelai kepada Allah, hanya mungkin dan mampu melakukan suluk. Pu makna suluk iaitu takhalli daripada sifat yang tidak baik, tahalli dengan sifat yang baik. Mungkin terlakukan atanyan untuk menuju kepada hadrah malikil muluk, kecuali menyatanya kagebi taufik oleh Allah untuk makrifah
nafsi. Maka man arafa nafsak faqad arafa rabbah, orang yang turi dra-kera yang beri turi Tuhan. Wa ma rakaban alaihi min madzami sifat, dan kecuali bagi orang yang bitaufiq akannya oleh Allah untuk mengenal barang yang ditunggangi li nafsu, artinya barang pandai barang yang ditunggangi atau kenderaan nafsu daripada yang tercela sifat. Tadepu sifat-sifat tercelanya dijadikan ke kenderaan untuk nafsu danyo yang menghambat katanya hantruk kepada Allah. Tak buang katanya jauh-jauh. Wa man arafa dzalika min nafsihi la yazalu muttahiman laha musi'an dhannah biha akhidan hidrahu minha. Dan barang siapa telah mengenal akan demikian menurut sifat-sifat yang jelek min nafsih daripada dirinya, la yazalu senantiasa orang tersebut muttahiman selalu curiga atau menuduh baginya nafsu, memperburuk sangkaannya dengan nafsu, lagi mengambil kehati-hatian atau mengambil sikap waspadanya minha daripada nafsu. Fa'ila, dan jika bukan, waqa'a fil ma'asi wa dhunub min haitsu la yash'ur, terjerumus dalam maksiat dan dosa dari sempat sekira-kira tidak disadari. Nah, ini kata turira dekat gebi taufik Allah untuk mengenal diri dan mengenal kenderaan nafsu, iaitu sifat-sifat tercela benar yang tanya selebih curiga ke nafsu. Handa percaya ali, handa percaya ada tuhmah, ada curiga, ada tuduh nafsu yang buruk sangka ke jihana husnudzan, suudzan ya ke nafsu bi husnudzan, dan selalu waspada. Dah jaga dan waspada sampai terjerumuskan katanya. Kadang-kadang cara terjerumus dengan pakai perangkap yang hana tak sadari, tanpa tak sadari tengok terbawa arus, terbawa kepada maksiat dan dosa. Waqad nabahal muallif rahimahullah taala ala hadza biqaulih, dan tunggu gebitai muallif Ibnu Athaillah rahimahullah taala dati ini dengan kunnya muallif. Bersambung besok. Haji Allah alam.